tai sini joto hana hamjangnai sini dofana hamjangnai tai sengkara sini dofani bagai tabokjra samung tangi tongnai rokno joto no ang ani khani hamjagma tai siludia paro ang oro phaimani hangkai ang hamya tui phano ang ma phaikya pongmalia ang ani sagno ani khugno khengnani bagai ang ma phaikya ro sini pike juk eba sini patal kaina jotono sini usung bono bo age our land our right hene yasu himi pemeni sung bono puito khayo tai ani introduction dinam sung ang ani sini mungkha ang jekok koloi tai bo ang aizolo tongo 20 bosor motong khang aizolo tongmani amani puribo tongmani jorabo bo amai aizolo thangai malaika CMI malai di nei CMI malai kha tai sini dofani borono NRC ni gas khainani nango hai rai nango nei sung rang mar holai kya abo ang usukni to sagla tai bu sini dofani bororo tai bu tension nong nai hani bagino abo group to manero bono rohmani bono bo anyara thangai anyara thui anyara chai femini abo group to hani bagino bo khogi mangala sini dofano asuk bo tek to khaikya sini dofani bagai bazi tatal jotton islai tai sujangnai krikha khasung sara bo bai susinai sing sini patal no abo sing sai simalia hani bagni sujangnai sikri hasin thanibo asike tatal uni thangka ang saya ni tongani tabo khuk khengmani bagai ang ma peka nari bo or tama ni saka और फिर वो चला जाके हम लोग बंगाली का गाँव के साथ खेती हुआ कि बीजेपी को हारना है तो और मकसद क्या है कि ममता प्रदूर का लीडरशिप में जो अभी स्वयंसेवी शासन जो करने जा रही हो वो गणतंत्र उठा nari sini maharajani jorawo si bosawo danga pahari bai bangali danga phanani danga nangainani akogrong saw matlab boss itawo danga nangrani chesta nai ka bini rajniti bini politik ne belai khana wana masingsa dofana hamjang nai ni sakanga dofa our land our right our sini sason chimang nai